Ahile kipa aumin, amasa video a ina sei bang u chun, aban ban in ihung chat uvin, tunia hi guitar iti kihetto ham. Adeh deh a, hiche guitar a umden, electric eiho het dinga machine a ti taute. Hiche va guitar kihetto dan aumin. Hiche iti manchah ding ham, konkhat chu am vanga hi iti hetto a iti manchah ding ham ti hi ahethem lou mi ijat ham khat i um uvin. Ahe ho a dinga ahipon, ahelou ho a dinga. Hiche hi iti matchah a chule hetto ding ham ti pa hi, tunia chomkim tah a isei diu. Chule ikihil diu ahin, thanom tah le lunglut tah a ana ngai ho jouse chunga jong kakipah in, chutoh lhona tuni hiche guitar hetto ding dan hi master key hilou. Hiche guitar key a ama le ama hetto jing thei. Eima na kol a, eima het dan dan a hi het dan jong um ahi. Adeh deh a tunia seinom u hiche lai tuner hiche a um pa hi iti matchah a het ding ham ti pa hi. Ei chu tulai guitar atamjo, acoustic guitar kicho ho hi, igam u khantou dungjuia chu guitar hetto dan jong hung um tha paipai hita a chu hiche hi ahelou ho a dinga hi, hetthem theina diuva chomkim tah a kihil ding hi ideisah u ahin. Chutoh kilhon a ihet masang uva het diuvin guitar hi, akhao hi eiho guitar tua ipeh u hi jang gup ahin. Jang gup hi a-om soh kei ahin. Hiche hi ahi vetna le, achungnung penpen a um hi number 6 ahin. Chule abana hi nga, chule li, thum, ni, khat tia che ahi. Hiche hi a-om soh kei in, hiche la o kibang um hi number 6 na pa le number 1 pa hi, a-o amin ding hi E. Na, hiche E ahin, hiche jong number 6 jong E, number 1 jong E ahin. Amani chu hetto masang a adang chu aban ban a nom ahitan. Anina pa hi B a na melchih ding. Chule thumna pa chu G a na melchih ding. Chule lina pa hi D hi ding, angana hi A na. Hia na melchih masat ding angai jin ahi. Guitar khao jang gup um hi, achunga pat a na sim a le, E, A, D, G, B, chule achaina E na hai ahi. Hiche na chin pha phot ngai ahi. Hichun hetna le chu o ho chu, iti het ham ti chu chulai machine a hi, hiche va hi in vetsah diu ahin, tuin aban aban hiche hi ana veu tin guitar hi abona chu akihet ning soh kei, akitoh lou ahin na chu hi khat khat na aki um pa chu chun iti het ham ti hi ina vet diu ahi. Isei bang uvin hiche na veu tivin. Hiche tua hi, EQ kiman ding dan kasei ding hilouvin, guitar chu isei bang uva iti het ding ham ti hi, kan sei ding ahin. Hiche Yamaha APX 600 ahin, guitar hi, a model hi. Chule hiche guitar hetna dinga laiya adon khat um hi, nivei kameh ahile, the battery hung doh ding ta, hiche na khu. Hiche hung doh pa khu amasapen a isei bang uva number 6 na pa hi kihetto nailou hintin, hiche hi vele chun, tua C sharp ma um chu um dan chu. A key E hi ding hintin, C sharp ahi ahile, C sharp bana D, D sharp, chule D, D sharp, E hi nalai ding chu um nalai. Na te kan mang, hitia na mang kha jong le. B ahi vanga chu pa hi alo mong mong ahitai. Na tua kan kai, kan het sang ding ahitai. Chule eiho het thei dingin ol ol hintin bol tia kal dan veu te na. Ahet pai pen dingin. Tua hi D. Hiche D chu D bana hi E hung le ta chu. D sharp hi le bana. Hung lhung ding ding te, E hiche na. Hiche E khu nalai chu khu D nailou vah nalai chunga green a eng khu. Hiche pa khu an pha ding. Hiche hoi le. Master key ma hiche number 6 hi kitoh tina chu. Ahinla hiche number 6 ma pat na khat chan gei kahet chai teng le kanung check kit ngai na, ana kibah lou thei. Ipi la lhangpin tin ko hitiuvin, angana pa kan bol kit ding. Angana khu vele G na pha ta chu na. Kahet sa le, le G, A lhumna dinga chu kahet kit ding. G sharp. Bana G. Na. A lhung ta na chu. Khu le ma kitoh tina chu neocha khat van ho chu nanu bol ding chu le. Ajo a kitoh pa chu nung vet kit le ana khit kit mai thei, akhao tha ahi a le na boi mai thei na chu. Themcha nung khit ta. Kanung koi kit le. Chule E na number 6, chule number 5. Akhuti le nga le gup kitoh tin hita chu, chule. Chule bana hi, ajang li na pa kan he kit ding ahi. Jang li na pa hi C, chule bana le C sharp. Bana D hi di hi a na, number li na pa chu. Chong kitoh kit ta, aban le, athumna pa, G chu F sharp min tin, kihe ning jong le, na am nan chu. G aphat dala kahe ngai. G kitoh ta. Aban le, ajang ni na pa na, B hi di hama B ki. Kichin um tiu te G sharp pa na chu B kal to di. B na. Aban le, achaina pen a number khat pa hi. E de ama high agin hi. Hung sang de ta chu. Agin nga na. Ka D sharp ma um hi la na. Hitin koi jong le na nan. Ka to kal sa le. Ki E di ta na. Tua jua ka bol ho chu guitar khao tha na lai hi a chu. Iyam ti le. Ana kim kit ding. Ana nung chal ve ta khao. Hia chu ka nung check kit na, ka vet to kit ngai. Chule E ban le second string pa chu B. Na tham chan khit ta. Ka koi to kit ding. B ama na lai ban le. D na khi na. Kitoh ta na. Aban le nga na pa chong na kim kit. Chule achaina pen a gu amang na ana nung chal ta hi. Akhoti le chu chu master key kitoh soh kei hi ti. Chu phat le chin ni vei. Kinung me kit le na chu chu. Kitoh chu le na chu. Te ga dam nga chu. Hiche hi Yamaha guitar a ding ama key kitoh soh kei, ta a kipe jong le kitoh soh kei na. Nan chu. Hi na pickup hi Yamaha ama company a um dan ahin na. Chule abana hi hiche guitar jong hi Deviser ahin pickup hi le hiche Fishman pickup ahin na hiche guitar hi. Chule chong hi kibang be number gup hiche ka meh ding le. Hiche. Chu D bana hiche E kit de. Ban le. Kitoh ta. Ban le. Achaina chong D hi de. Ban le G. Ban le B a hi kit de na. Chu achaina number khat hi. E. Chutoh, ka nung vet kit ding. Kitoh. Chin na nung chal. Ban le. Le. Na. Chi. Chi le chong. Kitoh soh kei kit na. Keyboard toh iti he ding ham ti pa hi, anung ding le, khatvei tha bol kit ding hi, vin keyboard toh iti he toh ding ham. Chuteng le master key hilou jong le, guitar konkhat hin master key ajo ji lou ahi. Guitar akisem dan akitup louva, ahilouva le aman tamjep ahilouva, aman lhom ho ahi kha le. Chutobang chu ahile, lakhat a iti kihe jong le, master key hilou vanga, ipe nom khat, ipi key jong le, C jong le ama, hetoh na ding chu iti bailam tah hetoh lem ti ho jong aumin na. Chu chu all in, aban le vekit utin. Tua hiche kibol dan chu le guitar hi, alhangpi a hiche laiya um guitar key hetohna um hi. Hiche iti matcha iti he ding ham. Ti hi, ahelou ho a dinga, chule avethei chan in ivet diuva chu hung kibol ahin, hijongle, lunglut tah in hiche chu guitar a ma jongle ahe dan kithem chu bol u tin. Chule achaina a kasei nom khat chu guitar khao hi athah lai le hin, ihe tua le, ihe chai le hin ning pai pai ve to, nan he kha mai thei u ahin hon jong. Hiche hi ijemtia khat hi ito jou phat ding le, khatvei he to ding, ijemtia pe ding, alen le le a, akhao hi, a-o aki hung kito lou a boi a le, guitar khao thahna lai hi a chu, kijung to lou ti le ham na eiho het thei dinga. Hiche tabang phat le guitar hi tekah tabang a, hiche number 6 bang hitai, loi sal ding na, loi a le themkhat ging ve ta, chule number 6. Tin loi len. Jin. Khatvei kavetsah nom chu, hiche kaga loi phat le kilai a kitoh sa chu kitoh lou ding na. Hiche na ve ta diu ti. Guitar chu, tua, ajo a kahe to chai sapa chu, a guitar khao hi athah ahi jeh a chu ana boi ding, boi ai, boi lou ham na, ti chu aki kitoh na, akikheh dan chu na ve u tin. Tua chu bang hi, katoh, ti kaloi ta chu, kaloi a le, hiche number 6 ve leu chun. Ta kheh ta chu, kitoh talou chu. Hia chu, itum phat le chu hung kheh kit tina chu. Hia chu, tua chu. Kitoh ta le na, chu khatvei loi kit leng. Iti ham. Neo tha him kim la chu chu. Am dan chu chu le, tun loi kit leng. Chuvang le tua chu kim talou chu na kaloi vang a chu. Chu hile rhythm platform ho mai mai iti kipe jong le mo len loi ti chu chu le na. Chule number, hiche kitoh hi la na, tua akitoh ti tua hi. Akitoh a um pa hi number 5 hi chu na ve kit leu chu chu. Kaloi kit chu ahi ta. Chu, kaloi kah khona kachin chu. Tun ve le chun. Ana kim ta chu, kitoh talou chu. Koi de chule ya number 6. Number 6 jong kavet tha le na chu kitoh amani chule. Tua hi janri na pa hi. Akitoh sa kakoi ding. Jong hi kaloi a le. Kaloi kit tai. Kim ta na. Ana nung kijung chu. Chule ban le. Number thumna pa jong hi G hin tin kitoh chu. Ahivang a tua hin loi le hung kitoh ta hi ve ta. Hung kim kit le. Loi cha ding na. Chule. Kim ta na nu chi. Chule number ni na pa hi B kitoh chat, loi kit le, chang hi. Lang hon loi le le, de chu, thah na lai in tin le na. Chang, na kim kit. Na kim ta na. Tua bang chu akhoh le kitoh soh kei chu. Tekah na bang. Kitoh ta chu boi lou na, bending bol lou le boi talou chu. Ti chu ahi e, ihet thei diu va na. Tua ibol ho chu ahile, hiche lai guitar a um a tuinal um den pa, hiche tua hin iti kihettoh ham, ti pa chu ivet u hin tin. Aban lang teng le in bol kit diu pa hi ahile, guitar tuinal jao lou, master key jong hilou maithei. Guitar koi ham khat, kihethei lou ho a dinga, guitar khat iti mo hettoh thei ding ham, eima tum thei ding dan dan na na. Hiche a bailam tah iti kihettoh ding ham ti jong chu ihin bol diu hin ana ngah jing u hite. Hiche jong chu kahin sei nom hin tin. Guitar vang hi ahithei chan a hi ilhentoh lou va le, ijat na kihettoh hen lang jongle, hilai dia kitoh va lang a itum a le kitoh kit lou hi, hiche jong hi aum in. Hiche jong hi, iti hettoh ding ham. Guitar ichoh teng le itobang hi choh le kichoh khel lou ham a kitoh ho ti ho jong hi ihin bol bol ding ahiuvin na. Hichun tua, aban aban a hin ngah jing u tivin. Chule kahin sei nom chu ahile, ave nom ho jouse le, angaicha ho jouse in, like in ibolpeh jiuvin lang, chule share jong in ishare peh ji jiuvin lang, kithokhom ji jiu tivin, pangkhom jiu tivin, Keihon jong kajo chan uvin inam sung uva dinga Pathen in eipeh khamkham u, ahelou ho a ding le ahenom ho a dinga jo chan a pan kanla jing diu ahi, kakipah e.